paréntesis, título y lo tenemos. Copiar, pegar, editar vídeo. Aquí podemos elegir sonido, no lo vais a escuchar, ¿vale? Porque estamos cuestiones de derecho de autor. Nos vamos a ajustar sonido. Sonido original es nuestro sonido de lo que estamos Siempre hablando. tienen que saber qué es lo que quieres conseguir. Y esto Siempre tienen que saber 1%. siempre tienen Sonido que adicional, saber guardar cambios. Y esto lo vamos a publicar. Aquí hay ajustes avanzados.